Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, gawˬ daꞈ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Shalom tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ December ha pa 5 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, Laˇ huˍ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'aw lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ ehˉ 9 te leh 13 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ awˬ tehˬ ma lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ htawˇ, miˬguiˬ yaˇ yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ htawˇ, yawˇ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la ve lehˬ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ pa taw htawˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ pa taw yoˬ. Christmas ve awˬ g'euˆ lehˬ, Yeˍsuˆ yoˬ. December ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Sweet December tehꞈ k'oˆ leh haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon yehˬ teˇ hpaˍ, yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve awˬ hkiˇ shawˍ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo maˇ heˆ leh, meuˇ lonˉ to lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ, bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hkiˇ shawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ nyiˇ nyiˇ nawˇ nawˇ ve awˬ g'euˆ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ bon yehˬ htaꞈ awˬ hkiˇ shawˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'e le te awˬ hkiˇ shawˍ a laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ tehꞈ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ na g'a ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o kaꞈ, aˬ miˍ caˆ aˬ miˍ veˆ teˇ hpaˍ kaˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ hoꞈ ha laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo hpeh chiˇ taˍ leh, nyi sha tuˬ awˬ pon te toˇ ve kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Europe mvuhˇmiˬ hpawˇ lo maˇ k'oˆ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui aˬ miˍ awˬ g'euˆ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ hkiˇ shawˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ maˇ g'a mawˬ htawˇ, yaꞈ nyi Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˇ chu taˍ teˇ hpaˍ tuˉ leh aˬ miˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tuˉ leh, aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ hkiˇ shawˍ chehˇ ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aˇ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Germany mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Sweden mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Christmas ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ tuˉ ve, ngaˇ chu taˍ tuˉ ve, aˬ miˍ po te ve, maˇ heˆ k'o meuꞈ keu shiˍ awˬ ha te, aˬ miˍ veˆ htaꞈ meuꞈ keu shiˍ awˬ ha teˇ hpaˍ te ve, awˬ sheuˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve aˬ miˍ awˬ ha teˇ hpaˍ, aˬ miˍ awˬ caˆ teˇ hpaˍ te ve awˬ hk'aw lo awˬ hkiˇ shawˍ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ miˍ ve awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, g'a mawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ miˍ ve yawˇ ve dawˇ law kuiˬ lonˉ kaꞈ, chiˆ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ leh, awˬ g'euˆ pa piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi ve awˬ g'euˆ, ha pa ve awˬ g'euˆ, meuꞈ keu shawˍ lawˇ ve awˬ g'euˆ, ngaˇ chu taˍ ve awˬ g'euˆ, awˬ g'euˆ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. December ha pa chi awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ miˍ veˆ aˬ miˍ g'euˆ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ hkiˇ shawˍ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma te ve le k'oˆ k'o, awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, naˆ hoꞈ ve mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, aˬ miˍ tuˉ leh awˬ g'euˆ ba k'o, naˆ hoꞈ ve mehˉ k'ai ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo naˆ hoꞈ ve teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, aˬ miˍ ha teˇ hpaˍ tuˉ ve awˬ hk'aw lo aˬ miˍ g'euˆ teˇ hpaˍ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon chaw yaˇ teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 9 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ aˬ miˍ teˇ hpaˍ awˬ g'euˆ ba ehˍ te leh ngaˬ hui te taˍ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ sheh g'aw naꞈ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ ehˉ 13 maˬ awˬ hk'aw lo, Yawˇ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la ve lehˬ, awˬ g'euˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la ve ceˇ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw maˇ heˆ k'oˆ ve te teˇ mehˆ yehˇ taˍ ve le. Chaw ceuˬ chaw hk'aˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi k'o, chaw ceuˬ chaw hk'euˇ chaw hk'aˇ htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve htaꞈ maˇ awˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ve awˬ hkuiˉ peuˬ a shu htaꞈ laˬ ve le. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ laˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ teˇ caˉ te leh yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ, Iˉcaˆ teˇ caˉ te leh Yaˍkoˆ, Yaˍkoˆ awˬ co-e htaˇ, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tehꞈ kuˬ laˬ ve ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Hk'oˆ Aˍbraˍhanˍ chi awˬ hk'awꞈ laˬ ve le, Meˍsoˍpoˍteˇmiˇyaˇ mvuhˇmiˬ, yaꞈ nyi k'o Iˉraˆ, Iˉraˆ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Aˍraˍ chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ awˬ k'aw ji teˇ taw lo cawˬ ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve yaˇ g'a hpehꞈ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, chaw ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw ceuˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha hpehꞈ ve maˇ heˆ ceˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ ceˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw G'uiˬsha ve awˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve maˇ heˆ ceˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve. Chi ve teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve pa taw ngaˬ hui g'a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ puiˉ ve yoˬ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Aˉ vaˬ yaˇ teˇ hpaˍ, Aˍhkaˍ yaˇ teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve awˬ yaˇ k'oˆ ve a hkaw-anˬ htaꞈ ca g'a tuˬ le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve chaw ceuˬ, chaw hk'euˇ chaw hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ pa taw maˇ heˆ k'oˆ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ pa taw maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ leh teˇ geh zuhꞈ ve pa taw hpehꞈ la ve awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ yawˇ, yaˇ miˇ ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ yawˇ, awˬ yawˇ chi ve mawˬ daꞈ hpuˇ daꞈ leh pawˇ daꞈ a htaˇ, yaˇ ehˉ te leh chaw hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, awˬ yawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve maˇ heˆ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hteˇ k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ chaw ceuˬ chaw hk'aˇ hpehꞈ k'ai tuˬ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui Eˇshaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ neˇ daꞈ jaˇ ve pa taw, hehˉ paˍ chaw ceuˬ lonˉ lehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ ceh tiˉ a yiˇ taˍ jaˇ, a yiˇ teh jaˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ a shu yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ yuˬ k'ai g'a ve k'oˆ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ ha lehˬ ve, hawˉ hk'aˆ ceh tiˉ heuˆ gaˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, maˇ heuˆ gaˇ ve te leh yaˇ miˇ maˇ paw ve hawˉ hk'aˆ tiˉ heuˆ ve te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maw la htaˇ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ maˇ cawˬ leh hawˉ hk'aˆ maˇ jaˇ ve pa taw, yaˇ miˇ maˇ loˍ la ve, yehˬ shehˍ maˇ loˍ la ve, haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ pa taw, ngaˬ hui haˍ g'awˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hk'aw ve chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, leuˉ leh ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ ehˉ kaꞈ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ k'awꞈ k'ai k'o, yehˬ k'a k'awꞈ g'a e ve, awˬ lawn k'o nawˬ yaˇ miˇ ma ca haˍ jaˇ e ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, chaw ve, chaw yaˇ geh awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te leh paw la ve k'o, chaw hk'euˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui chehˇ a ve, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te k'oˆ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ pa taw kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. Teˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ k'oˆ ve hk'aw, chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ pa taw kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. A loˍ yaˇ paˍ heuˆ gaˇ tcaꞈ, yaˇ miˇ heuˆ gaˇ tcaꞈ k'oˆ leh, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh g'a taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo keuˆ la ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shu htaꞈ pa taw le? G'uiˬsha htaꞈ pa taw yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ pa taw hpehꞈ ve ceˇ. Chi pa taw chaw ceuˬ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ-oˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ-oˬ. Chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve chaw maˇ heˆ k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ka naˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve, hk'a haꞈ yuˬ leh yawˇ ve awˬ meh htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ chehˇ taˍ ve law. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yuˬ hpaˆ piˇ maˇ g'a. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ lehˬ, ngaˬ hui USA Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ American citizen hpehꞈ la tuˬ awˬ pon heuˆ gaˇ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui Iˉshaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw, ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, miˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ lo k'ai ve ngaˬ hui Manˇ miˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ, Malaysia miˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo refugee camp k'oˆ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, chaw hpaw hk'oˆ chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca chehˇ taˍ leh, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ-e Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chi yawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ kuˬ yuˬ laˇ ve htaꞈ law-a ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo kuˬ yuˬ laˇ ve pa taw oˇ kaˬ lo g'a chehˇ-oˬ k'oˆ lehˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ a shu kaꞈ yaꞈ maˇ haˆ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ k'o, teˇ mvuhˇmiˬ lo yawˇ teˇ k'ai leh htawnˍ hk'aw g'a chehˇ laˇ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ laˇ k'o, yawˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ chi yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ chi hk'e te ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, supermarket teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui aˬ miˍ awˬ g'euˆ laiˉ ceuˬ htaꞈ tuˉ leh, baw baw ba ba g'aw g'aw g'euˆ g'euˆ te leh te taˍ ve lehˬ, nyi sha tuˬ awˬ pon te taˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ-oˬ. Awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ve yehˬ ngaˬ ve yehˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ awˬ g'euˆ awˬ veˆ awˬ hkiˇ maˇ g'a shawˍ sheˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, aˬ miˍ ha teˇ hpaˍ, aˬ miˍ veˆ teˇ hpaˍ awˬ hkiˇ shawˍ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ ve awˬ lawn maˇ cawˬ ve htaꞈ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 16 te leh g'uˇ suhˍ lo g'aw nyi ve k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yawˇ peu laˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Maˇ yonˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ ve awˬ meh htaꞈ maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw, chi beuꞈ kaꞈ suhˉ taˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ, g'a hkanˍ peuˬ. Suhˉ taˆ ve chi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ g'euˆ loꞈ la htawˇ, miˬguiˬ yaˇ hui awˬ haiˬ htaꞈ te ve pa taw, awˬ g'euˆ htaꞈ aꞈ kehˉ yawˇ hui naˆ hoꞈ ve htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ haiˬ htaꞈ te ve chaw lehˬ, awˬ g'euˆ htaꞈ nyi bawˬ leh, yawˇ te ve teˇ hpaˍ maˇ g'a tawˆ la tuˬ, awˬ g'euˆ ba kuiˬ lo yawˇ hui maˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve chaw lehˬ, yawˇ te ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh te ve tehꞈ tawˆ la tuˬ, awˬ g'euˆ geh yawˇ laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ k'o chi awˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve pa taw, chaw hk'a peu-eˬ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'euˆ geh yawˇ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ miˍ ngaˇ chu taˍ tuˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, daˆ aˬ miˍ, ไฟฟ้า aˬ miˍ tuˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, electric aˬ miˍ tuˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, baˬ lehˬ ngaˬ hui te taˇ taˍ ve k'oˆ ve chi awˬ, neˇ shawˍ ve maˇ heˆ awˬ, neˇ taˇ chehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ. Awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ peuˬ ve awˬ heˆ kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law le. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui miˬguiˬ htaꞈ awˬ g'euˆ paw piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ g'euˆ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui tawˆ la tuˬ awˬ pon mawˬ g'a ve aˬ miˍ ha chi htaꞈ ngaˬ hui tuˉ chehˇ ve yoˬ tehꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo, Christmas ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ leuˉ leh cawˬ piˇ-a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Christmas ve awˬ g'euˆ yoˬ. Shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi sha tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon ba piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a cawˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, gawˬ daꞈ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ la leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ maˇ g'a. Suh taˍ ve hk'e le hpehꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ miˍ ha teˇ hpaˍ tuˉ taˍ ve lehˬ, awˬ hkiˇ te ve maˇ heˆ, neˇ shawˍ ve maˇ heˆ. Awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, hto ji chehˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ la g'a hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a miˇ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yehˬ k'a hk'aw tawˆ e leh kanˉ g'a caˍ te k'ai ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te peuˬ taˉ leh yehˬ k'a hk'aw k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. G'a caˉ daꞈ g'a k'aw daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˬ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ shu htaꞈ maw piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ. G'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ tuˬ ve cawˬ leh naˍ, hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ tuˬ cawˬ leh naˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e le, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ shu htaꞈ paw piˇ chehˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve, mawꞈ k'aw hto leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu mawˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ g'euˆ hk'e hpehꞈ la tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Bon hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh, G'uiˬsha awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve htaꞈ pa taw chaw yaˇ teꞈ ve co ha teˇ hpaˍ teˇ nyi le le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Gawˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hto piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, awˬ yanˇ chi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ naˬ gawˬ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve pa taw, naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw zuhꞈ chehˇ ve, a shu yawˇ yehˬ hk'aw ceh naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, na e tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaˇ, ngaˬ ve awˬ bon lehˬ nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon lawꞈ chehˇ ve htaꞈ teˇ nyi le le g'aw nyi chiˇ mvuh chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, nyi ma sha ve, ha lehˬ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi mvuhˇ naw ma teˇ ma awˬ hawˉ, miˬguiˬ teˇ ma awˬ hk'oˆ, mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ maˇ hpehꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo toˇ k'ai ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh, teˇ nyi ma sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ha lehˬ tuˬ awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ peuˬ. Jawˇmawˇ k'awꞈ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ teˇ kaˬ le ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ. Mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Ha lehˬ ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha ve bon hk'aˬ ma uiˍ jaˇ leh yawˇ ve chaw lawˬ taˍ ca k'ai dawˇ k'ai lo, nyi ma yehˬ miˬ htaꞈ hpawˇ leh yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ. Chaw yaˇ hk'a chehˇ kuiˬ miˬguiˬ teˇ hkaˇ le, ha lehˬ chiˇ mvuh leh Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ yaꞈ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Ha lehˬ ve hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha ve bon hk'a maˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw lawˬ taˍ ca k'ai dawˇ k'ai lo, nyi ma yehˬ miˬ htaꞈ hpawˇ leh yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ. Teˇ g'aˇ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a chehˇ htawˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi yoˬ. Bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh nyi ma suhˍ cawˬ piˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ hui geh chehˇ piˇ. Ha lehˬ ve hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha ve bon hk'a maˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ve laꞈ shawnˍ nawˬ taˍ dawˇ k'ai lo, nyi ma yehˬ miˬ htaꞈ hpawˇ leh yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ.